Governu prepara pakote lejizlativu foun kona-ba siberseguransa. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru halo aprezentasaun preliminár ida kona-ba proposta atu kria pakote lejizlativu foun kona-ba siberseguransa, ho objetivu atu hametin enkuadramentu legál no institusionál Timor-Leste iha área dijitál. Proposta ne'e prevee elaborasaun pakote lejizlativu ida ne'ebé inklui definisaun estratéjia nasionál siberseguransa no aprovasaun rejime jurídiku sira relasiona ho seguransa iha siberespasu. No iha inisiativa ne'e mak regulasaun kona-ba servisus dijitais, prevensaun no kombate siberkrime, no mós protesaun ba denunsiantes infrasaun sira. Pakote lejizlativu ne'e iha objetivu atu hasa'e seguransa redes no sistema informasaun sira, proteje infraestrutura krítika no servisu esensiál sira, no prevene krime ne'ebé komete iha ámbitu dijitál. Medida sira ne'ebé konsidera inklui kriasaun mekanizmu institusionál espesífiku ba koordenasaun estratéjika no resposta operasionál ba insidente siberseguransa. Aleinde ne'e, proposta ne'e mós prevee instrumentu sira atu hametin kooperasaun nasionál no internasionál iha matéria siberseguransa, ho intensaun atu promove uzu seguru no responsavel ba siberespasu husi sidadaun, empreza no instituisaun públika sira. Ho inisiativa ida-ne'e, governu hakarak hametin kapasidade Estadu atu prevene, deteta no hatán ba ameasa dijitál sira, hodi proteje interese nasionál, asegura funsionamentu seguru administrasaun públika, no aumenta konfiansa sidadaun sira iha ambiente dijitál. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.